Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua kembali dengan saya, Ismail Kelana RS, yang menulis sejarah Luak Nan Tigo, menggali dari kato pusako. Sebelum saya membacakan tulisan sejarah adat yang saya tulis, terlebih dahulu saya ucapkan, semoga sanak selalu sukses dalam karir dan cita-cita. Dan jangan lupa di-like dan di-subscribe, agar sanak selalu mendapatkan tulisan sejarah yang saya tulis dengan berkesinambungan. Terima kasih. Di dulang sadulang lai, pandulang ameh timbago. Diulang saulang lai, manggali sejarah adat Luak Nan Tigo. Dalam hal ini, saya akan membacakan, yaitu menegakkan Datuak hiduik bakarilahan, mamakai hukum cupak buatan. Hiduik bakarilahan adalah mengganti orang yang memakai gelar pusako adat Datuak dan gelar pusako adat Datuak itu dipindahkan dari mamaknya kepada kamanakannya, yaitu kamanakan nan didaguak nan batali darah. Dipilih orang yang tepat dan pantas melalui berunding dan mufakat orang sekaum dan sesukunya. Pemindahan gelar pusako adat Datuak ini disebabkan Datuak yang memakai gelar pusako adat itu sudah lanjut usia. Tugas yang dibebankan kepadanya sebagai seorang pangulu atau pemimpin sudah tidak kuat lagi untuk menjalankannya. Atau bisa juga Datuak itu tinggal di daerah rantau yang menetap, dan tugas seorang pangulu atau pemimpin bagi anak dan kamanakan serta orang di koto atau nagarinya tidak bisa beliau jalankan, kato pusako adatnya. Lurah lah dalam, bukik lah tinggi, labuah nan pasak indak taturuik, gulanggang rami indak tajolang, elok hiduik nan bakarilahan. Datuak nan ampek jinih dan orang sekaum yang sasuku mangganti Datuak yang basabab bakarano itu dengan kamanakan ahli warisnya yang tepat dan pantas, kato pusako adatnya. Bulek di rumah, dibao ka halaman. Bulek di halaman, dibao ka suku. Bulek di suku, dibao ka koto. Bulek di koto, dibao ka balai-balai. Managakkan dan mamindahkan gelar pusako adat Datuak sakato kaum itu mamakai hukum cupak buatan. Pamindahan gelar pusako adat Datuak itu tetap tidak barubah dan bargeser, kato pusako adatnyo. Nan samiang indak bagisia, nan sajari indak bakisa, nan satitiak indaknyo ilang, nan sabarih indaknyo lupo, nan indak tongga dari pangka, nan indak lopeh dari hulu, nan indak lokang dek paneh, nan indak lapuak dek hujan, nan diasak indaknyo layua, nan dibubuik indaknyo mati. Managakkan dan mamindahkan gelar pusako adat Datuak sakato kaum itu dengan kato mufakat atau pusako adatnyo. Bulek aia dek pambuluah, bulek kato dek mufakat. Bulek lah buliah digolongkan, picak lah buliah dilayangkan. Managakkan dan mamindahkan gelar pusako adat sakato kaum itu dinamokan Bungo Bakarang, kato pusako adatnyo. Buahnyo orek, karangannyo badago, bungonyo kambang, buahnyo masak. Maisi adat dan manuang limbago. Kato pusako adatnyo, putiah kapeh dapek dicaliak, putiah hati bakaadaan. Maisi adat. Maisi adat kapalo koto atau nagari berupa hasil sawah dan hasil parak, atau dengan mata uang alat pambayaran yang sah, kepada datuak pucuak adat dalam koto atau nagari. Kalau datuak pucuak adatnya yang akan diganti, alat pambayaran itu bisa diserahkan kepada datuak pucuak suku untuk sementara waktu dalam koto atau nagari itu. Maisi adat, tujuan dan gunanya. Satu, sebagai tanda putiah hati dari datuak yang baru itu kepada koto atau nagarinya untuk pembangunan daerahnya. Dua, sebagai tanda putiah hati dari datuak yang baru itu kepada pemimpinnya. Manuang limbago. Membuat paralekan dalam managakkan datuak, memindahkan gelar pusako adat datuak. Satu, maundang para datuak dengan mamakai siriah kokang, dan mangundang para panduduk dengan mamakai sakapua siriah. Dua, paralekan larak lereng mamantiang ayam sasuai dengan ketentuan adat yang ada. Kato pusako adatnyo, hati tungau samo dicacah, hati gajah samo dilapa. Saketek samo dibinjek, banyak samo diagiah. Pandai manenggang di nan sompik, pandai manangguang di nan indak. Boleh juga paralekan larak lereng mambantai kabau satu ekor saja, sesuai dengan ketentuan adat yang ada. Boleh juga paralekan larak lereng mambantai kabau 3 hari 3 malam. Setiap hari dibantai satu ekor kerbau, sesuai dengan ketentuan adat yang ada. Boleh juga paralekan larak lereng mambantai kabau 7 hari 7 malam. Setiap hari dibantai satu ekor kerbau, sesuai dengan ketentuan adat yang ada. Kato pusako adatnyo, indak malabihi ancak-ancak, indak mangurangi sio-sio. Pandai maukua bayang-bayang, pandai mahetong kiro-kiro. Pandai maagak mahinggokan, indak godang pasak pado tonggak. Rumah salosai tokok jan babuni. Manuang limbago, tujuan dan gunanyo. Satu, sebagai tanda putiah hati dari datuak yang baru itu mamakai adat. Dua, sebagai tanda putiah hati dari datuak yang baru itu kepada sesama para datuak yang lain. Tiga, sebagai tanda putiah hati dari datuak yang baru itu kepada anak kamanakan dan orang sakaum dan sasukunya, serta orang dalam koto atau nagari. Empat, manghimbaukan gelar pusako adat datuak dalam paralekan larak lereng dipimpin oleh datuak pucuak adat. Kalau yang ditegakkan dan dihimbaukan gelar pusako adat datuak itu adalah datuak pucuak adat yang mamimpin dilimpahkan kepada datuak pucuak suku dalam koto atau nagari itu. Kato pusako adatnyo, bukik lah tinggi, lurah lah dalam, labuah nan pasak indak taturuik, gulangan rami indak tajolang, elok hiduik nan bakarilahan. Bulek di rumah, dibawo ka halaman. Bulek di halaman, dibawo ka suku. Bulek di suku, dibawo ka koto. Bulek di koto, dibawo ka balai-balai. Nan samiang indak bagisia, nan sajari indak bakisa. Nan satitiak indaknyo hilang, nan sabarih indaknyo lupo. Nan indak tongga dari pangka, nan indak lopeh dari ulu. Nan indak lokang dek paneh, nan indak lapuah dek hujan. Nan diasah indaknyo layua, nan dibubuik indaknyo mati. Bulek aia dek pambuluah, bulek kato dek mufakat. Bulek nan buliah digolongkan, picak nan buliah dilayangkan. Buhuanyo orek, karangannyo badogok, bungonyo kombang, buahnyo masak. Putiah kapeh dapek dicaliak, putiah hati bakaadaan. Gadang bagilia pusako ditolong, atau warih dijawek pusako ditolong. Gala pusako adaik bapindah ka nan mudo, atau harato pusako tinggi bakisah ka nan topek. Gadang bagilia nan jangan sampai hilang, atau warih nan jangan sampai hilang. Barih nan jangan sampai pupuih, aluih nan jangan sampai putuih. Lima. Manandakan, kalau baliau sudah mamakai gelar pusako adat Datuak, sebagai seorang datuak marupakan pamimpin bagi anak kamanakan dan orang sakaum sasukunyo, serta orang dalam koto atau nagari itu yang harus dihormati dan dipatuhi menurut ketentuan adat yang ada. Sebagai catatan, sesudah Sutan Paduko Basa Datuak Katumangguangan membuat sistem adat Kilarasan Koto Piliang, dan Jatang Sutan Balun Datuak Parapati Nan Sabatang membuat sistem adat Kilarasan Bodi Caniago, gadang bagilia tetap dipakai oleh Kilarasan Bodi Caniago. Warih dijawek dipakai oleh Kilarasan Koto Piliang. Itulah mengenai managakkan Datuak Bakarilahan Sebagai akhir kata, saya ucapkan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.